bihadzal balad. Ini aja aku bersumpah dengan negeri Mekah. Itu bila sesuatu nah dan ulah Tuhan sumpah, itu kada main-main sesuatu itu Tuhan. Bila kita mau berpikir, bukan ada berpikir sih sudah. Ini nang mau berpikir, ini makanya Tuhan menciptakan akal tuh nanti pikiran ya Tuhan. Jangan mikir apa makan hari ini, apa makan esok. Nah, belum pahit lah bila jadi guru, niat makan, niat makan apa? Niat makan Pak. Niat makan apa? Belum pada mahapak pengguru tuh malah jadi tuh. Jadi niat makan tuh ya Allah, ulun makan untuk menunda mati. Kan itu aja. Udah pikir bujur. Mandi pulang niatnya apa? Nih doanya bacaannya ya Allah, ulun mandi memberasi diri biar untuk beribadah lon piyat tuh aja baik. Dia memakai baju ya Allah, ulun pakai baju untuk menutupi aurat. Nyamannya pelajarannya tuh nang nyaman itu nang kada menggawi. Nah ini Pak, ini mun kita mau berpikir ainul i'tibar naranya ya Allah akan melahirkan dahsyatnya. Nah itu. Nah ini baca Yasin Pak, kita baca Yasin hari-hari kita baca Yasin. Kita amalkan Yasin cuma kada paham sebuting-buting maknanya. Hafal Yasin. Ibaratnya tuh baca undur kan hafal juga, nang hafal penglah, ada juga kada. Maksudnya itu saking rancaknya kita baca Yasin. Cuma kita kadang mentadabburi isinya. Mungkin kita tadabburi jadi yang terjadi lawan kita tuh sebenarnya Allah nam handaki. Kada kau lagi hendak bergurundum tuh. Gurundum apa sejam habis bermamai. Dia jadi apa-apa juga. Nasi jadi bubur mana dia bagatnya. Nah ini Pak. Lalu munya kasih ini larinya nyaman hidup nih, kada stres. Ya Allah, majulun nang dohlo tuh. Wah itu kalau nyaman mana cara mah dohlo tuh. Nang tua-tua aja begawi lagi. Oh itu Allah, sudah pensiun tuh. Inah nang ini Pak Ina, ayo pian. Nah, dia pulang naik selanjutnya. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun wa in nasha' nughriqhum fala sarikha lahum wa la hum yunqadun. Ayat ini buju menginspirasi pian. Jadi ulun pernah belajar lawan guru, jangan hendak berdoa lawan Allah Taala itu di sini, jangan meminta. Baik guru, jangan meminta. Orang yang meminta kepada Allah dengan urusan dunia itu tanda kecurigaannya dengan Allah. Oh maju, lo curiga apanya? Meminta bagusnya, ujar Tuhan, ud'uni astajib lakum. Mintalah ya Tuhan kepadaku ku kabulakan. Cuma kita nih meminta ninggal. Ini kita minta ini nambah kresek. Di rumah kada tentang ini wow. Dosa minta jadi lawan Tuhan urusan nang ini urusan ini minta. Ngalih dia sidin. Okonlah kena dihisap. Bila minta dihisap. Ujar Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, man husibu uzibu, siapa nang dihisap sudah tersiksa. Dihisap tersiksa. Ini nang dihisap nih halalan thayyiban. Duitnya nang halal. Tersiksa. Coba pianlah. Baju pian, selawar pian, duit pian, seberatan halal thayyiban. Pian bawa koper 20 keluar bendara. Oh my ya Allah, antrinya sing lawasan. Digeladahi oleh polisi tumbugal butingan.
Lapah benar, supaya menunggu antriannya tuh. Nang kayak pernah antri ini sadunian. Kalau bayangkan, bujur aja jalannya. Orang sogeh itu masuk surga 500 tahun terlambat pada orang miskin. Kalau banyakan yang dihitung. Ini pakai nang halalan toyiban, apalagi nang kada halal, itu sudah kada lagi nah. Wah, udah maju mundur sana kiri kanan, kayak apa. Selamat aja untung. Itu jasidin jangan meminta. Tapi ini pakai bahasa ini ekstrim kan biar. Minta matur pulang, Tuhan diaturnya. Allahumma in kana rizquna bis samai fa anzilhu. Ya Allah, kalau rezeki lu ada di langit, turunkan. Mau Tuhan nek. Oh my ini. Pak. Ayo, sudah meminta matur pulang. Harung kada lagi baca doa itu baik. Mau swing dua aja. Ada lagi minta itu matur bos diatur ya Pak. Tapi jar ulama usul fik bila meminta kepada nang di atas itu jasidin memohon. Bila meminta nang di atas ke bawah itu menyuruh. Itu jalur usul fik. Bila orang di bawah nih meminta ke atas itu memohon. Bila orang di atas meminta ke bawah itu udah sebuju menyuruh. Nyuruh kalau Pak. Ya bos, tuh mobilku bersih ya kan. Wah, mau kan mau disuruh sedikit. Tapi ulama ini akan mau sedikit baik. Meminta sifatnya matur Tuhan. Kada wani maka hamba tadi hamba lihat Nabi Muhammad subhanalladzi asra bi abdi. Nah kakak ini kan mengaji kalau banyak-banyak ya kalau ini mau buluh jus mengaji kebuting kan pahamnya ayatnya ya ulun ingat mana dulu waktu belajar pian panas hati ulun. Kami di sini mengaji banyak-banyak sih kayak baca mantra aja kami. Waduh, pernah hanya baca mantra, mengaji di syukur, masuk sidin kena Quran dibacakan kada paham. Harap pernah sih baca mantra bae. Rumah aja guru ni, sadang guru ni. Sakajini pahami, bujur dia sidin. Untung. Nah, kelas orang di bawah ngajikin untung sudah. Kawas salambar gitu untung. Ini wayah ini seminggu sajus saja kada. Salambar dia. Astagfirullah. Ya Allah. Ini nak kita kembali nak. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhud. Ini najat Tuhan wa alamatun ukhra. Ini tanda nang lain pulang nah. Nih. Kalau kita paham nih itu nang lain pulang nah. Karena kayak apa Tuhan tuh baiknya lawan makhluknya ini disuruhnya terus berpikir biar pinandulan Allah Ta'ala punya pinandu nyaman kan kalau bang Tuhan tuh serta merta mengazab kada disuruh sidina diberikan tanda-tanda kebesaran itu sudah wa alamatun ukhra wadihah linnas ini tanda nang sangat besar nang lain nang jelas lawan manusia ala kamali kudratina atas kesempurnaan kekuasaan kami annana hamalna aba'ahum aqdamin wa hum zurriyatu Adam fi safinatin Nuh alaihi salam. Tuna jasidin yati ku bawa jasidin juriat Nabi Nuh alaihi salam di kapal nang gonol nang Nabi Nuh teh berdoa tadi. Nah umat ni kada mau minta ampun, umat ni kada mau tunduk kepada Allah, umat ni kada mau mentauhidkan Allah. Ya nang sidin sudah sedang berdoa berhimat ternyata malah ditentang orang.
bini sidin kada mau, anak sidin kada mau. Itulah hidup tu kada kita nama atur, Allah nampun aturan. Lalu tenggelam, sealaman tenggelam, pucuk gunung aja tenggelam. Mau pucuk gunung tu tenggelam, pucuk apa lagi nang tinggal? Pucuk masjid gini tenggelam baik. Mana tinggi pucuk gunung, pucuk masjid. Nah, tinggalam pucuk gunung tinggalam. Nah, jadi ujar Tuhan, amarahullah bisabitani Nuh alaihi salam allati amarahullahu ayyahmila fiha min kulli zawjayn isnaini. Disuruh Allah Nabi Nuh, tu je Nabi Nuh bawa nang berpasang-pasangan. Sapi sepasang, kambing sepasang, manusia sepasang, kucing sepasang, seberataan sepasang. Kenapa? Ini pacang banjir gonol nih, di baju banjir nih. Makanya Nabi Nuh pula kapal jadi segunung, mungkin aku pikirkan pengen kayak mangkuk kayunya gitu nah. Kira-kira berapa tahun aja tuntung kapal tuh. Nang pacang mangkut orang salaman, makanya disumpahi orang Nabi Nuh tuh gegilaan orang nih mula kapal terus gunung, di bawah aja ada bajunya, mula di atas gunung. Nah itu bang Pak. Inya sidin mendapatkan wahyu dari Allah. Allah nang madahkan. Tuh naja Tuhan limbah di bawah itu, lalu terjadi banjir, tenggelam gunung. Mana nang tinggi pada gunung adalah Pak? Adalah bangunan tinggi pada gunung. Kada tahu lo. Nah, tenggelam besar, tenggelam banjir besar. Wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun. Wa khalaqna lahum min misli safinah Nuh al-azimah allati yarkabunaha. Nah, Allah ciptakan seperti kapal Nuh nang besar itu, membuat dengan berbagai macam ya tumbuh-tumbuhan, juga manusianya, hewannya. Nah, nang kayak apa pian? Kau bayangkan, coba kita berkapal. Nah mungkin Pak Haji ini tuh berkapal, kayak apa di kapal di lautan nah. Datang angin dari timur, paksa ayo umpat angin. Barat, ada kawam lah, angin badai datang pena. Angin kencang di sana, lawan aja, ada tahan. Kayak apa aja kapal hebatnya, dihempas oleh badai, kayak apa? Nah itu nah gambaran ujar Tuhan. Gambaran wa inna sya'nu ghuriqhum fala sariha lahum wala hum yunqazun. Jakanya kami hendak nih Tuhan, jakanya aku hendak ku tenggelamkan kapal itu. Nah, di sini dikatakan lau aradna, kalau kami menginginkan la aghraqnahum, kami tenggelamkan kapal itu fil bahri, di lautan, fala mughisa lahum. Siapa nak menolong? Orang sudah seberatan dalam kapal Pak, siapa nak menolong? Orang seberatan dalam kapal, mau nelpon siapa, mau menjerit kepada siapa, mau minta kepada siapa nak menolong ya Tuhan? Wala hum yunqazun, ay wala ahadun yastati ayyun kidhahum minal gharq. Tidak seorang pun nang kawa menolong daripada tenggelam. Itu gambarannya lawan kita Pak. Kita berlayar di tengah laut dengan membawa bekal, mungkin. Tapi bekal yang dibawa ini jadi apa-apa. Mobil, surat menyuratnya aja mungkin lah. Bah, dunia tenggelam. Tanah, segel sertifikatnya aja yang dibawa. Kada ada lagi. Nah jatuhan nak kayak apa? Nah kapal ini dihempas oleh ombak dan badai. Angin kencang, petir dan lain, hujan dan lain sebagainya. Ayo situ menjerit lawan siapa nak minta tolong? Nang tadinya waktu di dunia sebelum tenggelam, orang yang mengidolakan atau orang yang membangga-banggakan dengan kekayaannya, ayo ya Tuhan minta tolong dengan kekayaan kamu. Nang membanggakan dengan kedudukannya, ayo nang berebut dengan kedudukannya. Kalau sudah nang itu, mana kedudukan? Ayo siapa sambat siapa, ada lagi Pak. Paling-paling dari sini untungnya ada tuh ban ini, ban kendaraan ke ban mobil kah, atau tank banyak. Nah itu nanti cerang duit mah bawa bakadut bakarung Pak. Ayo mana? Nah ini gambaran lawan kita.
Itya julun nang jagoro teh, nah jangan meminta dunia tadi. Itu namun sudah kita gambaran kita di tengah laut, karena bedanya seperti bulu ayam yang dihembuskan oleh air, dihembuskan oleh angin, nah terombang-ambing Pak. Tidak ada apa-apanya kita. Paling-paling semuanya Allah, ya Allah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, subhanallah. Itu aja kata-kata orang. Tidak ada lagi. Apa lagi coba? Ayo biar. Apa? Kepada siapa? Telepon siapa? Nak telepon? Nanti kiau siapa di kiau? Karena di kiau. Ayo kiau siapa biar? Kiau siapa? Nah ujar Tuhan nah. Di sini nah. Wa inna sya'u nughriquhum fala sariha lahum wa la hum yunqazun. Mun ku hendak dia Tuhan menenggelamkan itu sudah. Ayo. Yang merasa hebat dengan kekayaannya, yang merasa hebat dengan pangkat jabatan dan kekuasaannya, apalagi sambat saja baik. Dadah. Kadada. Ayo. Apa permintaan yang paling hebat selain daripada ya Allah ampuni dosa ulun, rahmati hidup ulun, bimbingkan hidup ulun, beri petunjuk dan keselamatan buat ulun. Itu ulun hebat. Nah, iya jar sidin, jangan meminta lagi dah. Makanya dalam hadis itu siapa yang disibukkan membaca Quran, ngaji, artinya mengaji, berzikir, berbuat taat kepada Allah, kada sampat lagi hendak berdoa ini itu dan lain sebagainya. Nang sekong ni ya Allah, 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 ini minta macam-macam. Nah sehingga kadang ngaji. Tuh najar Nabi nang kayak ini nah, inya kada memikirkan minta macam-macam, kuberikan inya jauh lebih baik daripada nama minta ini. Pak, kada meminta inya, tapi kuberikan dia Tuhan jauh lebih baik daripada nang. Kenapa berhimat-himat meminta? Ini bahasanya ekstrim baik. Ya Tuhan, janganlah Anda, bukan ya Tuhan, ini bahasa Ibnu Athaillah, janganlah Anda disibukkan dengan sesuatu yang sudah dijamin. Rezeki dijamin. Nah, permintaan itu berhimat. Nang kata dijamin tuh nah, ini nah selamat di kapal ini siapa? Nang menyelamatkan kita di kapal ini siapa? Nang menyelamatkan dari badai siapa? Petir, hempasan, ombak yang besar siapa? Ini nggak dijamin. Nah, minta ini, jangan minta harta, tinggallah hartanya. Minta jabatan, tinggallah jabatannya. Ini dapat yang diulang-ulang. Kalau minta apa? Namun namke mau mikir kasih ni pai, mah bagus mana kita pai nah. Illa rahmatan minna wa mata'an ilahin la yunqidhuhum ahadun illa nahnu li ajli rahmatina iyyahum. Kada danang jadwal menyelamatkan mereka dari seorang pun kecuali kami karena memberikan rahmat kami kepada mereka. Kasih sayang Tuhan, selamat dikam ya Tuhan. Itu karena rahmatku, bukan karena gawianmu, bukan karena teriakanmu, bukan karena kehebatanmu, semuanya karena rahmat Allah. Allah penyayang. Nah ini pemusul lagi ini illa rahmatam minna fa subhanallahil qadimul rahim wa idza qilahum. Nah ini sudah. Nah jadi
kita nang kita ambil pelajaran itu tadi, ternyata nang kita pinta kada datinya salahnya malah membaratakan kita aja salahnya. Artinya minta nang urusan dunia tadi, nah, memberati kita aja salahnya. Nah ini bahasa Al-Qurannya membahasakan. Nang ianya minta rahmat juga, nang ianya minta ampun juga. Makanya bila orang disibukkan dengan ibadah, mengaji, berzikir, pokoknya sibuk aja, kadang begaduh lagi berdoa tuh, nak minta ampun aja. Mau minta ampun banyak mana Pak? Kalau kita minta ampun, ya Allah ampuni dosa ulun. Makanya doa Nabi, Allahumma ighfir lana dzunub. Ini sudah dirubah redaksinya. Allahumma ighfir lana dzunubana ma qaddam. Allahumma ighfir lana dzunubana kullaha diqqa ajillaha wa sirraha wa alaniyataha wa awwalaha wa akhiraha ya arhamar rahimin. Itu maksud dari doa Nabi. Allahumma ighfir lana dzunubana, ya Allah ampuni dosa ulun kullaha seberataan tone doa ulun apa nang dosa ulun diqahajillaha mulai halus nang kayak tepung sampai gonol kayak gunung, sirraha wa alaniyataha nang ulun gawe bahihinipan baca cuntanan sampai nang tagawi nang kelihatan orang atau basing aja bana nampakan, awalaha wa akhiraha dosa nang ulun gawi mulai awal ulun hidup sampai akhir ulun mati. Itu doa Nabi. Jadi biar hati nah betangguhan lu kada tahu jon nabi punya ada padahkan dia adalah doa Nabi itu minta kesugihan. Adalah Pak. Dadah nang doa itu sebutnya doa Allahumma inna nas'alukal huda, ya Allah itu doa Nabi kan, berilah kami huda wal afaf wal ghina. Ghina sugih, orang kita namanya sugih. Ghina itu artinya cukup. Cukup itu bukan berarti banyak. Orang kita sugih mati cukup, karena orang sugih itu adalah orang cukup. Nang kada sugih itu nang kada cukup. Coba lihat pian. Nang kada sugih itu nang kada cukup, walaupun sugih tapi kada cukup, miskin. Lihati nang di TV lu kada menyambat siapa-siapa. Nang di TV nang kita dengar berita-berita di TV, berita pagi, berita sore, berita malam, telah dicurigai atau kasusnya sudah menjadi terdakwa oleh KPK Fulan bin Fulan. Kebanyakan bisi jabatan lah atau kada Pak. Ada nang bupati, ada nang gubernur, ada nang ini. Miskin lah orang apa? Sugi-sugi. Karena apa sampai terlibat itu? Karena hidup merasa kada cukup. Nang penting tuh cukup. Mun sudah cukup nih Pak, nyaman benar. Lain cukup halabio. Ngali mana di Banjari Pandel bisa tak salah taros. Nya ada bahasa halabiyun ini nah ngalih benar. Cukup beli mobil, cukup beli tanah. Wah itu cukup bujur Pak Eda cukup. Makanya jar Nabi minta petunjuk, minta apa tadi? Allahumma inna salukal huda wat tuqa, ketakwaan. Wal afaf tuh menjaga kehormatan diri. Biar miskin tapi diri terhormat. Buat apa kaya kalau diri hina? Wal ghina cukup. Bilanya cukup rajin tuh ke masjid. Bilanya cukup rajin tuh mengaji. Akhirnya cukup. Nang kada cukup tuh nang kada sampat mengaji. Nang kada cukup tuh nang kada saut kelanggar ke masjid. Nang kada cukup tuh kada sampat ke majelis. Au sibuk. Tuh manusia nang kada cukup. Bujur kan Nabi pikirkan pian. Nabi itu meminta itu jagina. Allahumma aghnina bihalalika an haramik. Ya Allah cukupakan nang halal ni nah. Jadi kada usah lagi sampai tegawi nang haram. Kita baca saban Jumat itu Pak. Cukup. Ini cukup nih nyaman hidup. Berapa kah bisi anak yang penting cukup. Berapa gajinya berarti cukup ya ngalih pana cukup nih pula.
Menangkai itu jawab bila bermobil. Nah, ya sudah. Dah cukup sudah. Bila bermobil abahnya aja kita menangkai ini aja hidup. Nah, ya sudah nih. Pian hakon bermobil duduk ba AC kah? Kada kau berjalan hakon berjalan kada sing asian kah? Aduh ya Allah baik. Nah ini tadi tanda-tanda kebesaran Allah. Lalu ujar Tuhan menyatakan dan orang kafir kan. Mulun baca ini ribai jam 4 baca itu ya Allah. Rasa sedih hati biar duduk. Rasa miris hati baca ayatnya. Apalagi kan disambat mau bid'ah baca ini rasa. Terserah lagi ya Allah, masing-masing aja dah. Wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Lamma dzakarahumullahu ta'ala ba'da bidalailil qudrah. Ketika Allah sudah menyebutkan dalil-dalil kekuasaannya, itu nah bekas tepak tilas daripada rahmatnya. Allah kabarkan di sini pulang jasidina. Wa idza qila lahum nang kafir nang kada percaya dengan utusan Allah nang kaum Antakiyah riba kaum kafir musyrikin rasul datang dipadakannya sial di kampung duklo nang kisah sebelumnya tuh kaum kafir musyrikin tuh gawian tuh. Nah bila dikatakan kepada mereka ittaqu ma baina aidikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun, ujar Tuhan takutlah kalian. Tuhan yang menakutani takutlah kalian ujar Tuhan. Nina qila lil musyrikina ihjaru sakhatallahi wa ghadabah. Takutlah kalian wahai orang musyrikin daripada murka Allah dan amarahnya Allah. Jangan sampai Allah buka, jangan sampai Allah marah. Wa'tabiru bima halla bil umamis sabiqina qablakum minal ajabi bisabi takdzibihimur rusul. Tuh najasin ambil iktibar, ambil pelajaran apa yang menimpa dengan umat-umat yang terdahulu, semuanya hancur binasa daripada azab Allah disebabkan mereka mendustakan para rasul-rasul. Wahzaru ma wara'akum min azabil akhirah, hati-hati azab yang mendatang yaitu azab akhirat. Likai turhamu, agar kalian mendapat rahmat. Disuruh berpikir. Artinya sejarah sudah mengesahkan orang-orang yang membangkang, orang-orang yang melawan hukum Allah, orang-orang yang kada percaya dengan Allah, kada percaya dengan Rasul, semuanya hancur. Kita hidup wayah ini ambil cermin bagi orang yang dahulu, pelajaran, jangan hendak umpat-umpatan, semua itu hancur ya Tuhan. Maka ada aku dikasahkan lagi faedah ini. Belum kena ujar Tuhan nah azab nang akan mendatang tu hari kiamat. Turhamu likai turhamu, semoga kalian bisa mendapat rahmat. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Tidaklah datang wa ma ta'ti haula'il musyrikina alamatan min alamatil wadihah ad-dalah ala sidqir rusul. Kadalah datang tanda-tanda dari kebesaran yang jelas dan nampak tentang kebenaran Rasul. Nih Rasul nih bujur ini. Jangan ditentang, jangan dilawani, jangan dipercayai, diikuti. Ternyata mereka justru mereka berpaling. Itu najutan pikirakan itu nah. Nah itu sama nang ayat-ayat Allah. Kalau dulu kan Rasul. Nah ini sekarang kita ayat-ayat Allah nih nah. Quran nih nah kita baca, kita pahami. Itu najasidin pahami. Ini pasti sifatnya. Kalau pang maha hantui dia kada. Nah ini tuh. Aja waktu kita sudah habis baik. Kena pulangnya Allah, insya Allah. Nah jadi mau kita baca Yasin sambil paham nang kayak ini Pak. Sedih baca Yasin. Makanya ujian Nabi Yasin itu lubuk hatinya Al-Quran. Intinya lubuk hatinya Al-Quran. Di kulli syai'in qalbun wa qalbul Quran Yasin. Namun kita baca Yasin itu ternyata baik. Ini Tuhan bisa mencurahkan rahmat ya Allah luar biasa. Akan menjadikan
perubahan hidup kita yang sangat drastis. Semoga Allah merahmati kita dan memberikan petunjuk kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma hdina bihidayatil Qur'an wa nawwir qulubana binuril Qur'an wa zayyin akhlaqana bijahil Qur'an wa hassin a'malana bidzikril Qur'an wa bayyid wujuhana bibarakatil Qur'an warzuqna bimu'jizatil Qur'an wa najjina minan nari bikaramatil Qur'an wa adkhilnal jannata bisyafa'atil Qur'an. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu